Velika nebeska zvijeri, otvori svoje dveri, probudi se iz svojeg drevnog sna, nek je pobjeda moja sva. Hej, pogledajte ljudi! Marikov stih budi egipatsko božansko čudovište. Sad zvijer opet pripada njemu. Daj da vidimo sjaj tvoj, nek je uništen svaki neprijatelj moj. Iziđi iz svojeg mrklog mraka i pobjeda nek bude tvoja svaka. Pokaži nam strašne moći svoje, kad zazovem ime tvoje, krvati zvajura. Evo ga. Čuvaj se, moje velike zvijeri. Najmoćniji od svih egipatskih božanskih čudovišta. I vrijeme je da dovršimo ovaj dvoboj.